Бу нэдиэлэҕэ Лайах улууһугар күүстээх буурҕа түһэн, тыал сөкүүндэҕэ сүрбэттэн тахса миэтэргэ түргэтээн, Бөрөлөөх нэһилиэгэр ититии ситимигэр саахал тахсан, хочулундарын тохтото сырыттылар. 9 чааһыны дьиэттэн ууну сүөкээтилэр, дьиэлэр оһохтоохтор, 7 хонукка тиийэр оттук мастаахтар. Бүгүҥҥү туругунан бөһүөлэк хочулунай үлэлии турар, саахал содулун туоратыыга ситими чөлүгэр түһэриигэ аҕыс техника, 32 киһи үлэлиир. Күн бүгүн итиини алта олорор дьиэҕэ, оскуолаҕа, оҕо саадыгар уонна икки административнай дьиэҕэ биэрдилэр. Олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба сайаапкатынан бүгүн Дьокуускайтан Чокурдаахха Полярные авиалинии хампаанньа аан сүрбэ алта самолета 4 тонна өрөмүөҥҥэ туһанылар таһаҕастаах итиэннэ исписэлиистэри илдьэ көттө. Бүгүн эбии бэҕэһээ куораттан заявка уруйаммыт өссө дополнительно баҕар наада буолуо диэммит материал хакаастаатыбыт. Икки аҥаар тонна эбии турба, 30 устуука задвижка, уонна биэһэн купа утеплитель уонна өссө эбии сэттэ киһилээх ремонтнай бригада кэлиэхтээх. Кэллилэр даҕаны үгүдьү бөрөлөөххө бараллар нэһилиэккэ. Уонна билигин анараатах үлэлии сылдьар дьоҥҥо күүс-көмө буоланнар оттон бу бу күннэргэ бүтэрэр былааннаахпыт. Билигин аха теплотрассаттан арахсыбыт дьиэлэр бэйэлэрэ оһохтоохтор, бэйэлэрэ оттунан олороллор. Мастара пока сэттэ күҥҥэ тиийэр диэн оттон сылыктаахтар. Биһи ону хайгалыттан барытын бүтэриэхпит. Ону уже үлэ бара турар, күүстээх үлэ. Билигин анараата 9 ЖКХ үлэһит үлэлиир. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу Бөрөлөөх нэһилиэгэ диэн ааттанар Чкалова диэн туга административнай тууну. Бу манна местнай олохтоох бригадалар күүстэринэн икки бригада күүһүнэн бу манна демонтаж уонна монтаж оҥоро сылдьаллар. Икки өттүттэн утарыта көрсүһэрдии. Онно материалы материалы көтүөннэттэн развозкатын туунан оҥороллор, бурааннарынан оҥороллор. Онтон үһүс бригада бу фельдшерскэй акушерскай пууҥҥа үлэлии тураллар. Ону бу объегы почти бэлэм. Киэһэ киэһэлик запусти гыныахтарын сөп. Маны запусти маны ыытан бараннар бу культура дьиэтигэр барыахтаахтар. Ититэллэр бастаан пушкаларынан бэһэ чокурдаахтан аҕалбыппыт. Онтон запускайдан барахтар. Дьокуускайтан кэлбит бригада сразу бу уулусса восстановление туохта. Онон пока бүгүҥҥү расчеттарынан, былааннарынан бу Якутскайтан барбыт материал барытыгар тиийиэхтээх.